pumuluyo. Amo na ang dapat sa isa ka pungsod. Kung may problema nga dako, konsultahon ang pumuluyo. Kung may pila ka mga palaligban, aber, tipunon tanay ang tanan nga opinyon, kuwaon ta ang mas makapaayogid para sa pungsod. Hindi kay kung may komentaryo, insigida, balusan na yun, masakit-sakit nga tinaga. Daw hindi amo bala, di kung hindi ka magbaton kritisismo, wala pag uswag ang isa ka pungsod. Doon nga isa ka tao bala, nga nagsala na siya, tagaan mo sa gusto, ritubado, kay pilosopo. Luyag ya, ang iya lang ang gusto. Gusto na yan, wala sang monopolyo sa kalam sa tao. Kung may kritisismo, base kon husto man, pamatian ta anay, antes ta mag-react kag balbalon. Ti subong niya, komentaryo ka, kontrapartido ka, balbal sirado dayon, wala na damo gamo, wala na pulo pamangkot, hala, balos dayon, amo nang nagakatabo subong. So, hindi ini panahon niya para magbinalusay sang pila ka mga isyo, hanot personal. Panahon ini sa pag-isa, isahon ta ang tanan nga mga lubad naton sa problema. Base kon siya may ara ya ihatag nga paglubad sa problema nga hindi pagpamatian. Ang bot silingon, hindi pa ni panahon kung pag-abot sang eleksyon, hala, balbalanay kamuda, subong, pamatian tanay both sides, pamatian tanay ang tanan base kon isa dira sa ila makahatag lubad sa problema sang pungsod. Amo ina ang buot na ton silingon. Ang tanan-tanan ipasudlon ta tanan nga mga komentaryo, tanan nga mga opinyon sa ngaton pumuluyo. Kag sa linibo-libo ka opinyon, may ara gidahusto, kag dira takuwaon. Ang lubad sa problema nga ginaatubang subong sang pungsod Pilipinas. Wala niya panahon nga paghatag komentaryo, birahon mo dayon. Maghatag sang pila ka mga panugyan, balbalon mo dayon. Ti mag-amo ni nga plastada, balbalanay, wala kagtoo, wala tani paabuton gid. Galala na nga daan ng sitwasyon sang pungsod, galala pa ang sinabtanay, insultuhanay kag iban pa, hindi inalubad sang problema. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:08 na, morning na, sa bilog nga dakbanwa sang Bacolod, bilog nga probinsya, sang Negros Occidental. Kamusta? Ang aton mga kauturan, Lunes, Pizza 15, Mother's Day. Sweldo subong, kinahanglan nga medyo may manamit nga pagkaon gid, ihanda si Mrs. pag-abot ni Mr. pagtunghol sang iya kinabudlayan sa sulod sang 15 dias. Ina kon may bilin. Okay. Pero sige lang. Subong, Mother's Day, morning. Kamusta na dakbanwa sa Bacolod? Kamusta mga balita? Kamusta mga presyo sa merkado? Kamusta ang sitwasyon sa dakbanwa sa Bacolod? Inatanan, tipunon sang aton patrol, karon nga tagahon, kag ibubo sa aton tagpalamati. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon, Alvin Graba. Aksyon, Alvin, morning. Aksyon, Fred, good morning. Medyo mapaang ang kaagahon. Medyo temprano pa, ginabalhasa na kita. Bangod medyo mapropaang pa ang Aksyon, Fred. No? Pero kung lang taon ta, mangla kita sa ating kalangitan. Masyado ka sanag sang tiyempo, Aksyon, Fred. Mayo di ka ba ipang diro-diretso na? Kaga wala sang ulan, Aksyon, Fred. Kay subong sini, ang mga kabitunan sa kalangitan makita ang datagid. Walang iban nga mga maayo nga mga bituon. Subong nga kagahon makita mo man, Aksyon, Fred. Lain nga bituon, aga pa nakita mo. Gani man, ini mga bituon mo ni makahatag inspirasyon kong kaisa. Kag makahambal ka bala, wow. Good morning. Damo ga. Jogging song. Yes, Aksyon, Fred. Damo subo. Iban diri kapang lakaton going di sila, Aksyon, Fred, I believe. Sa area sang Capitol Lagoon, Aksyon, Fred, no?
ang ibandriya suksuk man na short may mga na sapatos man ini lantaw ko kuno sila mag-exercise temprano pa. Mani ang the best nga pagpabalhas kag pagpagwa sang balhas ini ang mag-walkathon, mag-jogging ka sa safe nga lugar. May harap man gani, gusto mo temprano pa, safe man nga lugar, mapabalhas aksyon na Fred. Dito gidya, mapabalhas ka sa mabugnaw nga lugar. The best niya, kahit siyempre timing kayo. Marso 15, kung may bilin pang sirdo. May timing ni aksyon na Fred, no? But anyway, ang laragway karon sang syudad sang Bacolod particular ang North Capitol Road pila ka mga kauturan naton diri ang nagabaligyaman sang kape, sigarilyo et iban pa para sa aton sini nga mga kauturan nga temprano pa nagpanaog para lang mag-relax ni what I mean to say is hindi ba lang mga call center agents nga temprano pa action na Fred nga relax, no? For the meantime, I think mga uning oras temprano pa nga break time nila dugay-dugay waswasana ini man sa overaction na Fred, no? But anyway, ang laragway sa pila ka mga dalanon sa syudad ang medyo matawhay sa karon sa sining tinion may pipila ka mga salakyan di pasahin nang nag-amat-amat sa pagdala pagbiyahe while ang kalabanan diri e-bike and tricycles nga nagabiyahe na sa karon sa area sang dalan sang Lacson. Ang iban man diri sa karon mga taxi nagahulat man sang pila nila sa mga kapasahero particular ara nagaplastar man sa mga dagko nga hotel nalabyan man sang patrol kagina by the way. Ang pila naton nga mga kauturan gamat-amat naman sa pagpila hindi pagit man siling damo nagadag pila bala sa outpatient departments kilid sang regional hospital sa pagkuha man sang ila sini nga mga priority numbers, no, for them nga pa-check up libre sa regional hospital. Aksyon Alvin? Yes, sir. Kasunar kakapon nga purti sa pagkapaang sa panahon. Oh, yes, aksyon na, Fred. Purti kainit. Kahapon ato ko dito sa Punta Taytay, may meeting. Sos, purti sa pagkainit, purti sa pagkapaang. Oo, muna aksyon na, Fred. Tuod din na, bisan gani pag lagaw naman kag pagpangita sa iban mga balita with aksyon na ninyo. Mga around 3:30 to 4 o'clock batsyag ko siling ko daw amaning nga plastada dugay-dugay ka lang ni paligo gapatimaan na ni action na Fred, no, nga summer na lapit na ang summer ang mga beaches I think magamo ni suki na ni amaning kalabanan nga ginakadtoan dito of course ang mga malls amat-amat naman niya bisita kay para makarelax man ang aton sining mga kauturan nga nakabatsyagit sang kapaang sang panahon. Kagi naman gani sa pagbugtaw man naton siling ko gani ba medyo paang siya subong nga kagahon ba unlike mga previous nga amo ni katugnaw pero subong iya why na tapos na siguro ang Siberian wind balak siya na Fred, no? Nagahatag sang tugnaw makabatsyag sang katugnaw nga kung kaisa ito balang hambal tayo naglikad ya ang katugnaw ya kapanalupsop sa kaugatan that is why makabuhi sa nagakatulog nga pero subog ya kag mahambal ya ang baw medyo paang gidya amo ni aksyon na Fred, no, ang pila ka mga sitwasyon karon naglabay kita sa dalan sang San Juan sa sininga Tinion masyado ka tawhay dio bisan ganit tricycles wala sang may biyahe sa sininga Tinion diri sa area sang San Juan wala sa may nagalabay ligo kita aksyon na Fred dalan sang Burgos kamusta hunta kumbla ari mas maayo ang gani ni aksyon na Fred ang IPM pick up na sang mga basura Ara na sila. Para na sila aksyon na Fred. Para na sila mas mayo niya. Para temprano pa makabatsyag kita yung malimpyo o katinlo ang sang pila ka mga lugar
Kag makahambal ka, wow, bakulod, limpyo gidya kayo, aksyon na, Fred, no? Amo ni, basta walang niya, makitanta nga temprano pag-obra. Ining mga IPM ni, etis temprano pa, mga mahimos pagid ing mga basura sa sining tinion. Of course, ang mga tricycle sa Ribanderis Kilido, gahulat na isang mga pasero posible magapadulong sa pila ka mga lugar diri siyudad sa nga Bacolod partikular ang ila sining nga makontrata going man sa area sang southbound kung sa South Terminal ang kalabanan diri puli abisa sa para makapadulong man temprano pa sa sining tinion. Ang SPCMA mayari man diyan kapang lakaton going din sila action na Fred sa area naman sang FPCMA YMCA rather no going na ni sila sa dalan sang Burgos going sa area sang merkado sa sining tinion. Kitaon naman na diri action na Fred ang pila ka mga tricycles bukas naman ang mga kapihan sa sining tinion ni mga kapihan diri action Fred sa kilid sang merkado diri palanggani sa may CB Ramos may kapihan na atubang sang Burgos kagas atubang sang Burgos public market may kapihan naman. At the same time sinis kilid sang conval action na Fred sa may Hilado Burgos man may kapihan naman so mas mayo ni damo na ang bukas nga mga kapihan. Basi pala may makitan kita dari ang temprano pang maghahambal yang ang inyo kapida libre. Ako na bayad. Ano ka, politiko? Yes, soon to be. Dali na lang Dali na lang aksyon na Fred kung mapaang ang panahon. Pila na lang binula ni mamat-amat naman niya pa ang aksyon na Fred kag makahambal kaya. Yo, hindi lang pagliparan. Alvin Graba, soon to be. Porte ba? Amat-amat na pakilala sa iba naton nga mga kauturan luyag magpapili na sa sining tinion action na Fred. Ang dalan action na Fred sang area sang Ramo or rather Hilado Galo. Kaya ari kita di reaction na Fred no kita na naton mga baboy wala kagiban pa nga mga utanon ginaamat-amat naman panaog sa sining tinion basi dugay-dugay available na ining mga baboy utan isda kaga iban pa kay stubang sang Burgos sa public car market nagaamat-amat naman panaog ang mga isda action na Fred. So kung lantaon ta ang Burgos Public Market even ang Libertad Public Market sa sining tinion action na Fred abri na bukas na para sa aton sining mga kauturan. Kailang iban diriya alas 5 dugay-dugay. In fact para sa aton sining mga kauturan magpamalaklon man along downtown na area of course ang ang Central Market magabukas man dugay-dugay. So for action Fred, no? Amni ang pila ka mga obserbasyon karon sang patrol, ang observation sang patrol ang ginadulong sa inyo sang redaksyon na ni Kiraw. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:20 na. Porte sa kapaang kahapon, no? Ay, porte sa pagkainit. Mabatyagan. Halong-halong, baw pamalatian sa panit naman ang aton, ang kunon. Hindi di kamo magpaigo sa silak sang adlaw. Mga alas 10, tub-tub alas 4 sa ngapon. Kaysa pagkasakit sang silak sang adlaw. Kung sa bagay, ang adlaw ni sa basta alas 7, pwede pa. Pero pag pasarda, sos, porti kasakit sa panit. O bulugtaw na kamo, Lunes mong pizza 15, sweldo ni Mrs., sweldo ni Mr. Aber.
At ipananyo mayo. Pag abot halin sa opisina, kinanglan na may iplastar kamo kampyon nga pamahaw para blang si Mr. Ganado man magtrabaho kag magtunghol sweldo kung may bilin. May ara gina. Bisan paano may ara ginabilin tigana sa sulod sang puluyan. Kamusta? Ano ang manamit ka pamahaw karon nga aga para iplastar ninyo kay Mister? Kung gusto nyo nga kampyon ang pamahaw ni Mister, tulahan nyo. Aga pa kamo pa Burgos, Libertad, Central Market, kag Palapala. Bakal kamo da sang kampyon nga tulahon. Bla. Ni mga ulo sang gingaw, lison, mga bansa, kagiban pa. Amo ng kampyon tulahon. Ipalasa mo bla. Bakla mo siya batuan, sos kag paitan. Di kanamit. Damo subong da mga utan-utan bla. Pero akong paborito gid mga tangkong, lupo, mga muamo ng paborito ko. Amo ng mga masami ko ginabutang sa tinula sa pagkanamit. Pagkatapos, bakal ka bla abrigana, bakal ka Bisaya nga ginamos, bakla mo sa kalamunding, baklan mo kutitot mga limak bilog, kagpusan, sus sa pagkanamit, wala tupong. Katarag na klaway mo, susporte o, amo nang manamit nga pamahaw, karon nga aga. Pagkatapos, bakal kabla ning mga ugbos ang daon kamuti, pagtigang mo, isampaw mo siya, pagkatapos kwaon mo siya, kabutangan kamatis kag sibuyas Bombay, pugaan mo kalamunding, so sa pagkanamit, garaguso ang agiya mo, ay kananam, porte daw Pinoy kagid ang pamahaw mo, karon nga aga. O ano pang inahulat nyo? Pamahaw ron! Pamahaw na! Kung wala pa ka pamahaw, diretso sa merkado, pangumpra na! Sakop na lang panakot para sa matag adlaw nga ginagawi. Kanamit na no, kung galuto ka bala. Abi kung ula trabaho, mga Domingo ya mga alas 2, alas 3, gabugtaw na ko mo. Kanamit na itrabaho, pagkatapos kadto sa merkado, kag magluto, sos, oo, husto-hustuhan gid, mga alas 6:30, luto, gitanan, tipo ng pamilya, balbal kaon dayon, sos, ginapamalas kay yami. Sa pagkanamit to. O ano pang inahulat nyo? Sige na, bango na! Hindi na magpaburoy-buroy ang may opisina, bango na! Pagsik-pagsik ang lawas, pizza 15, sweldo na! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:23 na. Una nga hutong roll call naton, karon nga kagahon. Si Rapi Libran gabugtaw na. O, sige. Dira sa may barangay Talok, Bagos City, morning kay Alex Montisa. Suki tani kada kagahon. Kay John Randolph Ruben, good morning man. Kay Atia Kim Eriman. Kay Nining Halanduni, Agostino Canagan. O sige, kay Rosana Orquia Espanyola, good morning. Kay Angela Liarte Gayondato sa barangay Tutong, barangay Pilisa. Kay Apol Alvarez Tade. Kay Leonila Tarusan, sang Purok 20, barangay Alangilan. Kay Ginny Kahba. Kay Ronnie Gordon. Kay Rica Villaruel Magsiko. Kay Rodolfo Jaime Jr. sang Magsungay, itamyaw taga Magsungay kag Panukoy. Hindi lang tama kalaba bala nga tulo tamyaw lang kita. Kay Jubal Trinidad sang Kabangkalan. Kay Sheila Alagos. Kay Duna Robles Prodigalidad sang San Diego, California. Good morning. Kamusta Duna da ang California? Kay Tawok Game Farm, Tawok sa Galangilan. Kay Marilo Kahilig, sa Manapla. Kay Ibon Bosher sang Germany, good morning. Kay Lloyd Tano Rio. Kay Yuditorta de la Piña Barbecue. Oh, pwede ko da kay Lolo Turing kag Chaya Lourdes, good morning da. May lang pag monitor tagsa kaaga. Kay Tiraiski
kabansagan ba tiraiske morning da. Subong man dira kay Imbong Jocampo sang Maaw nagaupod man sa ato na. Kay Bobby Escala Tiham pamangkot kung pag Manila to Bacolod need pa quarantine watching from Morsa. Hindi na kinanglan na. Vanessa Mayo ba si Vanessa? Vanessa, good afternoon da sa Minnesota. Kamusta ka da? Sige, areglado bisan paano tulotamyaw lang kita sa inyo tagsagid kaagahon. Kay Manjo Arnijo, good morning. Kay Susit Tabayo, morning man. Morning man kuno kay Aksyon Alvin halonggid. Galibot-libot. Sige. Kay Brit Hart Tonato, watching from Antipolo City. Si Antikinya Rot Somiwan. Good morning man. Sige. Reglado. Kay Guillermo Clarito, good morning. May lang pag-monitor. Kay Christy Aribalo. Dira sa gym sang Valladolid. Nag-monitor sila. Upod kay Choy Bilyong Gagayanan. Sige. Tutong Susit Kag-Alan Arevalo. Kay Maymay Bilya Flor, good morning. Kay Joy Macar kuno sa Tampa, Florida. Sige Ariglado. Pang teleskopyo ko lang ang inyong ngalan. Kay GM Asidilio Banaag, good morning man. Kay Jean Buhayan Villarosa, watching from Grace. Ba, sa Grace yaw? Kamusta da, Jen, sa Grace? Damo man na COVID. Kay Barangay Kapitan Emilda Hamilo Banguanga, good morning. Kap, morning. May lang pag upod-upod, tag sa kaga. Lupod-upod lang kita. Kay Ame Agustines Baron, good morning man. Kay Wilma Inocencio Cabarles, good morning. May lang pag upod-upod, tag sa kaga. Upod lang kita, pulo pamahaw, ulo istorya makadali, tuludul ong jutay nga balita, okay, duludugsing sa kaagahon. Okay man? Dili kita na yun, sa aton obligasyon. Libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program.
Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. May low pressure area pa nasiplatan sa Palawan nga magadulot sa pag-ulan sa Metro Manila, pila ka bahin sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Pero siling sa pag-asa daw malayo nga mag-develop sa isa ka tropical depression apang ang tail end sang frontal system magadala sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob sa Metro Manila, Mimarupa, Calabarzon, Bicol, pila ka bahin sang Visayas, Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula, kag Subungman dira sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Pila ka bahin sa Mindanao maka-eksperyensya man sa pag-ulan-ulan dalasang localized thunderstorm. Ang hangin amihan ang magadala sang lapta-lapta man nga pagtupa sang ulan sa Central Luzon kag Northern Luzon, partikular sa Ilocos Cordillera Administrative Region kag Cagayan Valley. Bisan paano maka isik-isik gawa, maka wisik-wisik gawa ang ulan kay portigid sa pagkapaang. Ariglado, ikaduha nga hutong kay Noel Amar, baw, happy birthday ko no, kay Vanessa Mayo. Vanessa, birthday mo subong, happy birthday gid. Alin dire sa Aksyon Radio Bacolod. Kay Moon Lisay, kay Evelyn Pamusino, kay Krisya Blas,
Kay Lisa Cabrera, good morning. Bao kay Remedyo Generalo, sang Marikina nami ngalan ba? Remedyo General. Kay Jose Mongcal Torilla, good morning man. Kay Robert Cipriano, ano ni siya? Sang Basibo. O, dali lang. Kay basahon tani mayo karon. Kay Peter Regala Costan sang USA. Bao, morning May lang pag monitor tagsagid kakaagahon, no? Sige. Perti ang tamiwan na yun. Birthday gali ni Banisa Subong. Sige. Happy birthday, gid. Kay Lily King, good morning man. Kay Milili Oligo, live naman, naga-monitor karon nga kagahon. Kay Milagros Morales, good morning. Sa maaw siya, naga-monitor karon nga kagahon. Puwerte, no? Anano ang dalagko nga mga balita? So. Kung magsarurot, mag-rollback ang presyo sang langis, katiting. Pero kung mag-ibwal, dalagko. Nagbandira naman, sininga simana, may mo sobra piso naman ang iarangkada sang presyo sang gatong. Porte na ni. Ang problema ta wala kagtuo. Ga problema pa kita. Kapinot pa sang pangabuhi, kapigado pa, damo wala trabaho. Ang mga driver naton ginakastigo pa sa pag-ibwal sang presyo sang gatong. Dawla untat na ni. Ang kastiguhay sa aton na ginakastigo na kita sang balatian, ginakastigo pa kita sa presyo mataas ang gatong. Tiyan mo na bla? Kinanglan na ang aton mga dipasayro nga salakyan, amat-amaton ta na taas ba na ang porsyento bala sa pagkarga sang pasahero. Subong daw ayo-ayo naman, no? Daw damo naman ang nagasakaya, maka batak-batak gawa. Ang iban nga mga taxi driver, gareklamo gani ba niya kabudlay ba? Tikom ta daw, porte. Maka tikom kanya 200 daw maayo na, 300 daw dako-dako na. Siling niya kung maka out of town, okay man na. Yan mo lang ng dulo jackpot bala sa mga taxi driver na doon. Amo ning mga panahon, kinala maayo kagid magkapot kwarta. Hindi ka magasto sobra sa gina-income mo. Amo nang himuon na itong subong. Kuan gid, medyo pigar-pigar gid. Bulo budget gid sa sulod sang puluyan. Kay kabudlay subong gid ay sus. Amo ning kapiot sa pagabuhi. Kay posipos lang ang pila naton ka mga utod, pero sa survey, milyon bala. Ang ginagutom, milyon balang wala trabaho, milyon balang nawadaan trabaho, nga gapanghakroy subong, hindi lahog-lahog. Sabi nyo, lahog-lahog, porte kabudlay sang pangabuhi subong. Kadamo gisa ng kalapugday, kadamo gisang nawadaan sang trabaho. Amo na ang nagakatabo subong. Kundi halugan sa gobyerno, niya halugan ta para kabatak-batak ang ekonomiya. Sos, sunlog man. Pagsiling sa bulan sang Abril, posible halugan sa gobyerno, ara umibwal naman ang COVID. May mga baryan pangaiban. Porte, sa Manila, subong start na ang korpyo. Kaya di ba gwanta? So, daw gainibwal, wala kagtoo. Ang kagaw daw gaibwal man. Daw ga pinagusto lang siya. Daw ga-enjoy siya. Tapik dire, tapik dito. Amo na nga porte, gataas ang ginaigo sa COVID-19. Ambot ano nga boss ng vlog naman ang matabo sa pungsod. Kung halugan mo, do sunlog man. Kung magsarurot siya, jutay lang diferensya, jutay lang hindi kakapigar, sudlon ka man sang kagaw. Tiho, ginasulod sang kagaw sa mga hipis sa kapulisan sa bilog nga Pilipinas, mga hipis ang Drug Enforcement Unit, ang matag-as nga mga opisyal sang PNP, gataklos armas, gabit-bit arbalite, hindi kita kontraya. Hindi sa kagabot, kay kagaw kontraya. Hindi sa kakita kung di na masulod sa lawas siya.
Amo nang delikado gid. Kay ang kontra, hindi kitaon na. Porte, no? Grabe ho. Porte. Galing wala mahimo. Siling ni Presidente Rodrigo Duterte wala ta mahimo gid. Kinanglan nga dunganon ta gini, proteksyon, ekonomiya. Porte ng kautangan sang pungsod Pilipinas, pututikoy na. Kinahanglan amat-amat na nga magbukas ang ekonomiya. Batuan tang kagaw plus buksan ang ekonomiya. Ang turismo subong bukas na para lang makabatak-batak. Hindi na gid magwantaya. Ti purdoy na gid ang pungsod Pilipinas. Bitang ang mga bakuna naton ayo lang kisa humlad-palad pa. Wala ta mahimo mo. Kay imol kita nga pungsod. Kita mo gilang na. Daw sunlog bala. So kita nga pumuluyo, medyo extra lang nga paghalong, upod lang kita sa mga health protocol nga ginapatigayon. Wala kita da perdihon. Uy, panumdum sa inyo, hindi ka mo maglawog. Kaya kung iguon ka mo sang COVID, magpositibo ka, sos sa pagkabudlay, wala tupong. Kwarentina ka, 14 días, sos, kadamo-damo sa mga abyan naton nga gin-kwarentina, gapangakroy mo. Nga bisan ano pa, aircon pang imo nga hotel, komplito ka, sa lantaw may telebisyon, tanan lang nga kalingawan, ara, hindi ka katulog, kaya ginatorture ka sa pinsar mo, nga basi pagkaga, hindi ka nakabugtaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:42 na, kay Eripo Bernel. Good morning, Prido Bernel. Sige, morning sa inyo. May lang nga pagpamati. Kay Ryan Bailin Vinson, good morning man. Bao, si Jose Grioli Tansingco Gayuna, pare good morning. Leo, good morning ano, kay Happy Gayuna. Kapita, thanks gid. Sige, kamusta ka muna sa Isabela? Pati ko si Pariuli doon nag-milyonaryo na niya. Kay Huma Lumina, good morning man. Kay Rodita Trinidad Cruzet, good morning. Kay Narcisa Yosores Escobar, upod naton karon nga agabaw. So, ba nadumduman niya pa si Boy Robles ko, no? Bawa. Sige. Morning lang. May lang nga pag-monitor. Tagsagid ka kagahon. Kay Judge Snap Diamante Gabugtaw na niya. Kay Bitilaw sa Binalbagan, good morning. Kay Ruben Tampos ang LTO da. Kay Dr. Valencia sa Binalbagan. Si Raul Alibuga, galadlad ka na pamahaw mo da. Kay Roy Marino, kay Paririmias Arroyo, good morning. Dira kay Marvin C. Kay John Hidalgo sa Manapla. Kay Pare Erning Hurilia, Gabugtaw na ni. Kay Bagi Alila. Bao kilala, kita na kami kapon sa Punta Taytay. Kay Pare Istoy Querido, good morning lang. May lada nga pag-monitor, tagsagid kakaagahon. Ariglado standby ka mo dira, hindi ka mo magalin, balikan ko pa kamo. Unahon ko lang anay, ang akon obligasyon. Pwede? Please standby. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya.
Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara sa Vida Vaccination. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events.
At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara sa Vida Vaccination. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas
Kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna. Salanga. Masobra 4 kanikada nga pagserbisyo. Bantog nga komentarista sa radyo. Aksyon, Fred Salanga. Our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Kinkilala bilang icon of radio in Negros Occidental sa Tingog Kaghandurawan Awards 2021. Aksyon, Fred Salanga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:58 na kay Bing Bagatela. Good morning. Kay Rochelle Torbila. Kay Veronica Santillan Manukan. Kay Erne Udascoli Daswa. Ara siya, nagaupod sa aton karon nga kaagahon. Okay. Dira kuno sa Kanson Subdivision La Carlota. Si Elisa Iliga nagatamyaw sa iya sini mga kaabyanan. Si Yudi Turta de la Piña Barbecue, sila niya, inakamusta patamyaw kuno ni Titay Lourdes ang iya mga office mate niya. Kanday Tiray Bibing Josel Bading kag Mrs. Monteclaro. Sige, morning la sa inyo. May lang nga pag-monitor. Kay Katibir, good morning man. May lang nga pag-monitor, tagsagid, kaagahon. Oy, ang politika subong puwerte na, ga inulot-ulhot na nga do mga uhong ang mga ngalan sa mga politiko. Kung sabagay, subong na, nauna ang panahon. Kinanglan pariser na, pakilala na kamo. Kay base kung may pila ka mga ginadilian bala, ang aton Comelec pag-abot sa 2022. May lang kung 2022 kakas ng COVID kay Mayo. Kung wala, sigurado may aragid pila ka mga panugyan ang Comelec base kung hindi na kamo kapangamusta, hindi kamo ka house to house. Disgrasya gid. Okay lang? O sige. Kay Shilin Kahilig, good morning. Morning ko no kay Nunoy Kahilig. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tiyon sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sumsan anong kaintangan. Responsable na pagbalita, kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggagamang itang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton.
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mapalagad kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo, kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist Sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot. Rabilyo, good morning. Kay Helen Granada Langrio, kay Warren Ortiz Arasya, kay Jomar Idulag, kay Angela Liarte Gayundato, kay Larry Rico, kag Dodge Dalida. Ara sila, nagaupod sa aton karon nga kaagahon. Ariglado standby ka mo, mabalik ako pagkatapos ni. Ang inyong mabatian, isa kabila. Mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, SalangaNo nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station. Tony Diaz ang Patria Village, nagaupod na sa aton karon nga kaagahon. Kay Angela Liarte gayon dato, kay Henry Antonio Poscablo sa Isabela, kay Jocelyn Calamaan, kay Elmer Bailon Baron, kay Cart Nathaniel De La Torre, good morning. O kapi-kapi tanay, Dr. Alfred's Green Coffee, ang aton gamiton nga aman, makapaalirto ini sa aton lawas kag paminsaron, nagapangapi ng bugos nga pamilya, healthy. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na, siling ni Presidente Rodrigo Duterte, posibilidad dako ang tsansa. Inapaabot nga magadesisyon siya sa bulan sang Abril, dasun bulan na, kung pagabuksan ang ekonomiya paagi sa pagpahalog sang quarantine restriction. Suno sa Presidente, ginalantaw niya ang liwat nga pagbukas ng ekonomiya sa masunod nga mga sinimana. Bantayan tayo ni. Kay ang pagtuon, siguro may mga adviser man ang Presidente, nagsiling nga kinanglan mabuhi gid ang pumuluyo. Kung magpadayon ang lockdown, mas mabudlayan pagid ang tao. Dihamak na, milyon ang wala trabaho, milyon na ang nagaaliwasa subong, gutom wala kagtuo. Kinahanglan, luyag manaton kag sa hindi, may kagaw man o kun wala, buksan gid ang ekonomiya. So, posible, paabuto naton, kung hindi maglala ang COVID, kay porte ang saka sang ginigo sang COVID-19 subong, posible, sa masunod nga bulan, halug-halugan na ang quarantine restriction para makabatak-batak, makaibwal gawa ang ekonomiya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18. Mabalik kami pagkatapos ini. Yung banwa, mabugnaw na hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo.
pinadampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Kay Ria Rebruras, sakop ini kuno sang ilog, naga-monitor karon nga kagahon. Diri kita ho, kung may mahikapan ikaw nga bukol sa lawas, hindi ka magkabalaka. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula, 12-29. Una nga bula, 12 kag 29. Second draw, kadua nga bula, 10-24.
Ikadua nga bula resulta 10 kag 24. Third draw, ikatatlo nga bula 4-3. Ikatatlo nga bula 4 kag 3. Aber, rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Loto 658 kita. Ang jackpot 49,500,000. Kombinasyon in any order 37, 31, 6, 26, 42, 8. Resulta sang 658 37, 31, 6, 26, 42 kag 8. Saylo kita. 649 ang jackpot 24,110,508. Winning combination in any order 49, 46, 25, 42, 39, 37. Kombinasyon sang 649, 49, 46, 25, 42, 39 kag 37. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna?
Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Kay Bia Jonathan, kay Ronilo Mendoza, nira sa Kalilangan, Bukidnon, Northern Mindanao. Baka layo sa iyang monitor. Kamustang signal ko na? Kay Runa Rihida Traba, muning ano, tamyayo lang Mr. and Mrs. Elvis Cagdura Katigas. Sige, dire kita. Balita naton sa City Hall, City Agriculture nga opisina, pagasaylohon sa propiedad sang syudad sa barangay Alihes. Gitalisin ni Upod Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Bayan Action Fred, gin-announce si Bacolod Mayor Bing Leonardia ang plano sang LGU nga pagsaylo sang City Agriculture's Office humalin sa Bacolod Government Center padulong sa propiedad sang syudad sa area sang Barangay Alice. Action Fred. Ini ang igasaylo kun sa diin man gintukod ang 64 ka-room nga isolation facility kag drug rehabilitation center. Gain pahayag sa alkalde nga luyag si Action Fred nga madayon ang ini nga plano sa madaling nga panahon o kung antes naman nga magtakop ang 2021. Mayara na sang 3 million pesos sa ginpain nga pondo ang syudad para sa pagpaayos sang talatapan sang Agriculture's Office. Isa Action Fred sa rason ni Mayor Bing or tuyo nga pagsaylo sini, amo nga hindi maginutok ang area sang Permits and Licensing Division kag para mas mangin business-friendly city pagid ang syudad. Kaysa nebloan, ang existing karon nga office sang City Agriculture's Office ang yara sa New Government Center sa tubangan sang Permits and Licensing Division. Diri na sila mo opisina. Okay. After all, may mini garden sila diya. Kag we believe we can afford to have them here instead of the NGC. Kaya pwede lang niya Japon ang all the functions. Ang motive gid man sini, I must confess, is our desire to be business friendly. Nabatian si Bacolod Mayor Bing Leonardia. Umpisa na mga kaaksyon ang pag-inom sang pinaka-epektibo nga Santon Plus Gold, ang food supplement nga makabulig
Ang aksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Aksyon, Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:35 na. Si Jerome Garcia, sila niya sos. Sa tangob, 3 kabulan ng antos ko. Sa basiwa kag prime water. Nya subong alas 5, wala na tubig. Ay ano, natabo. Kadamo sa reklamo, naligad handumanan. Mga Bilyamonte kag iban pa. Ano natabo sa basiwa kag prime water? Kadamo-damo sa naga-reklamo. Abi nyo, mayo wala tubig. Kay Imbong Jocampo, good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini. Shuffle. Agapasang banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong nagkahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod
Padayong Aksyon Radio. Siling ni Ronilo Mendoza, maayong signal kuno sa Aksyon Radio sa Northern Mindanao. Tamyaw lang si Tatay Diego Mendoza dira sa Bantayan. Si Bert Tiraposco Caraballo, gaugtas sa Dumanan Phase 8 kuno, wala man tubig. Kay Dante Makilan, good morning. Kay Pilinura Oliveros sang Barangay Robles, La Castillana. Mabalik kami pagkatapos ini. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Monopolies for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga ton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada,
Ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng Kay Aida Alunan, kay Rinaldo Tilos Espadero Sampayaw, kag Rudelin Alvarez Bayabado, nagaupod man sa aton karon nga kaagahon. Diri kita, Barangay Peacekeeping Action Team mo, sa Barangay Pahanukoy, ginpaidalom sa 3 kaadlaw nga training. Si Aksyon Eric Magbanwa may report. Aksyon Eric, please go ahead. Aksyon, Fred, good morning. Report kikan sa Bacolod City Police Office. 3 kadlaw sa 3 ka Sabado ang pagpaidalom sa training sa Barangay Peace Action Team o kung BIPAT sa Barangay Panokoy, sinisyudad sa Bacolod. Ini ang palayag ni Police Master Sergeant Feliciano Ricardo Sumugat III, BIPAT Trainer sa Police Station No. 3. Ang BIPAT Training Action Fred sa Barangay Panokoy, ginaprobahan ni Barangay Kapitan Yolanda Bibing Noble, upod siya Barangay Council, kag SK Chairman. Tuyo sini, agod nga mahanas ang mga barangay tanod nga miyembro sang BIPAT sa Barangay Panokoy, Siyudad sa Bacolod. Magatapos sa 3 ka Sabado nga training sang BIPAT sa Barangay Panokoy sa Mabot nga Marso 27 sa sini nga tuig. Ang aton barangay Panokoy, nag-undergo kita subong sang aton BIPAT training o kanang ginatawag naton nga Barangay Peacekeeping Action Team. Isa ini ka organisasyon nga imo mismo sang aton mga kapulisan. Kag ang aton subong programa diri sa Panokoy, isa ini sa pag-enhancement sa aton nga mga tanod, especially kayara sila sa panerbisyo sa law enforcement. Kag ang aton subong training mayara kita 5 ka component ng BIPAT. Ang nauna, ano nga tawag natin na law enforcement. At kung sabihin, hindi sila ginatuduan sila natin kung ano ang mga pwede nila mabulig when it comes to law enforcement sa atin. Kapulisan, kag ang ikadua, ang tawag natin na community organizing. Ang community organizing naman, diri ginatuduan sila natin kung paano sila mag-organize sa mga lain-lain na mga pwesto na pwede natin mahatag bulig sa atin mga community. Katatlo, ang mga tawag sa disaster relief, mitigation, and control. Natin sabihin, ang atin ng mga BIPAT, pwede natin ini sila ma-mobilize pag ma-utilize kami sinig sa pandemic. Pwede sila kabulig sa atin regarding sa mga infodrive, pag kung may ara sa mga disaster na maabot, ini sila may mga training man when it comes to rescue. Ang ika-4, ang ginatawag natin traffic and direction, na kung sabihin, sila makabiyagid sa ating dalanon kung may mga tagnat ang mga alabyan na nagdadinumundumong ang mga salakyan, sila ating lintubuan sa padayon nila nga pag-traffic sa 3 ka semana, sa 3 ka Sabado, na matunaan nila kung paano mag-control sa trapiko. Pag ang ika-5, ang ginatawag natin na barangay justice system and conflict resolution. At kung sabihin, sila mangingisamang kaanay sa isa ka lupong pagkapamayaka. At kung sabihin, sa ila mismo level, sila mismo pidigid makaariglo kung ano man ng mga problema na magkabto ang ating pamilya sa ilang barangay. Ikapila ni ang Barangay Panokoy sa training, sir? Actually, ang ating BIPAT subong, arak na kita sa Batch 29-2021 na kung sabihin, ang Barangay Panokoy, ikaduwanan na batch na hanggapan natin sa BIPAT training kay ang first na batch dito sa area ng Police Station 3 na ginpatakupan ng 3 ka barangay. So ang ating na Barangay Panokoy, sila subong ikaduwang batch na din training natin sa ginatawag na BIPAT. Action Fred, si Barangay Peacekeeping Action Team Trainer, Police Master Sergeant Feliciano Ricardo Sumugat III sa interview sa Aksyon Radio. Ang
Report gikan sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:51 na. Kay Balyang Gada, good morning nga. Ba si Primo Dan Haliko sang Minlo Village, ara siya. Mga blatter entry pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupad kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ni nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the bayanihan to heal as one. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Kay Linda Libunaw kag Solidad Libunaw sang Puro Kabukiran. Kay Asusina Cordoba sang Germany, naga-monitor siya. Kay Jocelyn Libuon Dispoho. Ari kita Evergreen Herbal Capsule. Ano ang epekto sini sa aton lawas? Ginatinluan niya, ginapabako niya, ginabalan. Sa masobra 5 ka dekada,
ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ilang matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Saan ano ang kahintangan? Responsable na pagbalita. Katayo niya Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Time la 5:57. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, arestado ning 42 anyos kamay matapos kinserbihan sa mandamiento de arresto las 9:45 kontak na kagabi sa barangay Tangob diri sa siyudad sang Bacolod. Ang suspect diri kilala kay Jomar Balinas ay isa ka construction worker residente sa amuman nga lugar. Sunod diri kay Executive Master Sergeant Ramiro Gocotano sang Criminal Investigation and Detection Group diri sa Bacolod City Field Unit. Pagi sa Oplan pagtutugis, tigayon nga nadakpan si Balinas pagi sa warrant of arrest for the crime of rape by carnal knowledge. Si Balinas ang kinakabigman sa mga otoridad bilang number 12 city level most wanted person sa idalom sa Bacolod City Police Office. Pagi sa warrant of arrest, ang ininga warrant of arrest by the way action Fred ang gin-issue ni Judge PB Garganchel Balbin, ang presiding judge ng RTC Branch 41 diri sa siyudad sa Bacolod na pitsahan October 15 of 2020. Wala sang piyansa para diri sa suspect. Report sa patrol ang Aksyon nyo. Aksyon Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:58. Kay Duna na Barty Macario, good morning. Mabalik kami pagkatapos ini. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, patuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagkapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala inspirasyon.
radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadampigan Padayon Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y SalangaNo nga kailangan Responsable ang pagbalita Kagaya na italak na Malasig pero sigurado Aksyon na may daya pagpalanggan Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa This time check is brought to you by Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. This time check is brought to you by Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Morning lang na kay Maridel Robles Tornel sang California, kay Maria Teresa Hopilinya, good morning, kag kay Pelinora Oliveros. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,